Kim hia? Kim lian lo. Hih ci toto ding. A ngeina hi mai e. A rapture dong a i ci toto ding hi e. Khai leh, an lam bel lem mah tawh. Denin an saiten lamdang ta kei, thuk zahzah bei ci kei ve. Khai leh i subject mah pai kik ni na. Hih lai-ah na ken cih ne khangmawhna hanga Satan mi, Satan mi hihna hanga hell. Tua hell i tun nading Satan mi pana Pasian mi suah nadinga gamtatna tawh ngah lo, thukham zuihna tawh ngah lo, kisikkikna tawh ngah lo hi ven maw? Hi lo hia? Tua hi cianga hih pana Siampi a lian 17, a neu 11, Hebru a lian 9:22, Peter masa a lian 1, a neu 19. Khai leh hong zui uh leh, i vekpi in ah Pasian kammal hong zui khawm uh maw? Inn pan zong kuamah in na simsim zo kei kha leu cin tu kum man di khawng zong hi pah di hi te maw? I gilvah lai man pulak ziahziah dih ni. Siampi a lian 17, a neu 11. Pasian le mihingte a kigal neih laitakin hong kilemsak thei na khat bek om a, tua in sisan ahi hi. Pasian le mihingte pen ne ken cih ne khangmawhna hanga kigal nei hi ven maw? Tua a kigal neih laitaka hong kilemsak theihna nam bangzah om? Nam bangzah? Tua pen bang ai ta? Sisan. I tel ding tua gupna thu pen i tel mahmah kul ahi ve. Tun i gamah pen lungdamna thu pen khat bek kigel lo hi ei, na tel ding uh ah. Pasian le mihingte kikalah kilemna a piangsak pen sisan hi mah. Ahi hang tua khitteh cihcih khawng om ahi ve. Lai Siangtho in tua khitteh a cina, a cina. Pasian le mihingte kikalah kilemna a piangsak thei na nam bangzah? Nih hi lo ahi maw? Nih hong kigen leh a man lo lungdamna thu hi ta. Lungdamna pen nih om lo, khat bek. Tua mana i tel dingah Pasian le mihingte kikalah nek khakmawhna hangin a kigal neih laitakin hong kilemsak thei na nam khat bek om a, tua pen bang? Bang? Sisan. Hong zui vo. Hebru a lian 9, a neu 22. Tua si kibawl loin mawhna a mai thei kei hi. Sisan in mawhna a maisak hi ven maw? Tua sisan pen kibuak kul maw, kul lo? Hei, sisan pen kibuak kul, kibuak kei leh mai maw, mai lo? Mai lo. Hiang zui vo. Peter masa lian 1, a neu 19. Tua mawhna a maisak thei sisan pen sisan siangtho kisam hi. Bangin mawhna a maisak thei? Sisan siangtho. Zato a cina ah a si ding khat pen AIDC va thun leng hon ding ahi a, sat beh ding. Sat beh ding. Zato a si kisam khat pen ngetphia si hawm leng hon loin sat beh. Tua ahih manin Nuntak nadinga si kisam khat pen sisan siangtho kisam. Aya. Tua mah bangin luahsuk mawhna a mai theih nadingin a kibawkhia ding sisan pen sisan siangtho kisam hi. Hong ding aw le boih. Hua lam na ngau. Nang na min bang ai ta? Nun Cing. Hua lam na ngau le. Ei teng mawhna mai nadingin Nun Cing sisan a kizang thei dia? Zang thei lo. Bang hang? A sisan nin maw siang? Kong paikhia peuhmah sin. Hong tel muh lo uh hinteh. Ok. Ama sisan nin a ya siang. Bang hanga ni? Bang mawhna? Bang hanga ama luahsuk mawhna nei kici? Adam pana sisan kizom hi ven. Ai dia le. Na ding lai uh. Nun Cing maw na min? Na khamkhua koi lai? Zampi, ok. Na ngai uh leh Nun Cing khanggui kan ding hi le hang. Hiah a nawl a na ding pheu na lawmte na liah kei uh. En aw, hiah na khanggui kan ding le. Hih pen Nun Cing ci phot ni maw. Hih Nun Cing khanggui kan ding hi leng, kikoici kan ding hiam cih leh, amah pen koi pan hong piang hiam cih leh, a nu le a pa khaici pan, a pa pen nu le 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 pa khaici pan. Pai toto le a sawtna te koi lai tung ding? Adam pana sisan kizom maw kizom lo? Kizom ahih ciangin amah pen luahsuk mawhna bang maw bang lo? Bang kici ahi ve. Ahi na? Tua ahih ciangin tun Nun Cing i a khanggui kan ding hi leh, hiah Adam ah, Seth ah, hih lai-ah Noah, Noah pan Seth ah, Seth pan ah hiah Tibet ah, hiah Gunkhawm ah, hih lai-ah Kalaymyo ah, hiah Tedim myone ah, Zampi ah, tua pan kileh Malaysia, Tulsa ah. Tua ahih ciangin amah pen Adam pana sisan kizom maw kizom lo? Kizom. Ahih ciangin Nun Cing sisan pen luahsuk mawhna a mai nadingin ama sisan ngah maw ngah lo? Kitel maw guai? Tua leh hih lai-ah sisan siangtho kisam hi ci ven maw? Sisan siangtho i cih pen a bangci si hi ding? Luahsuk mawhna a bang lo si ahi kul ahi ve maw? Tua leh maw, luahsuk mawhna a bang lo si pen kua ah? Kua si pen luahsuk mawhna a bang lo? Pasian si cih bang om kei. No Pasian in si nei maw le? Ko bel Pasian in kha ahi hi cih lam hi ve aw, ko ha bel. Ka khuapihte khat uh papi khat, ai themthem khat in lungdam bawl a, sipian tui limsa luai ciangah, koi sin uh a na Pasian tui uh a ci a. Sipian tui pen Pasian tui ci sa. Guai, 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 guai khat ve. Hih lai-ah Nun Cing pen luahsuk mawhna bang ci o. Tua leh luahsuk mawhna a bang lo sisan kuan nei? Pasian Tapa. Bang hang Jesu in luahsuk mawhna bang lo? Pasian ta hi man maw? Mary ta. Kei maw? Tua leh Mary ta dang teng zong luahsuk mawhna nei kei ve. Nei khawm. Jesu pen laigui zoppih nei ahi aw. Ahi na. Ahi hang, a naute luahsuk mawhna nei maw nei lo? Jesu nei maw nei lo? A bang hang? Kha Siangtho gaisak hang. Ok. Khawh, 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 kitawng nuteh. Tun action khat hong pia ning ei. Action bel lem ahi ve. Koi nang pai aw boih. Nang hong pai aw leh. Tulai thupiang khat hong hilh ning ei. Note gel. Hei, nang hiah mai-ah. Tulai-ah leitungah mihau mahmah ten pen ta khawng a deih uh hanga pai nuam lo ve. Gai nuam nawn lo. Khantohna nasia lo ta ih cia maw? Hih mihaute nupa in ah ta deih ahih ciangah a ta pen amau pai nuam lo in ah siavuante kiangah a khaici tegel lakhiasak in ah hih mizawngnu i a naubu sungah koihsak. A kitel dia? Hih mizawngnu pen hong gai. Gai, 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 gai in ah amau pen kha khat ah dollar 1000 cih bang pia. Hih pen sum tha lo ahi ve. Sum tha lo a gai. Kitel mah tawh. Tua leh kha 10 a cin ciangah operation bawlin a nau kilakhia. A kilakkhiat ciangah a naungek pen a gilpi nei nu ta ahi a, khaici neite ta. Kitel maw? A khaici neite ta. Tua leh hih Mary ci ni maw? Mary i gil sungah a om Jesu pen ama khaici a pa na? Pa lo. Ei tegel kituai thei ei ve tua ra. A gil kikawm ahi ve. Tua ahih ciangah hih nu pen Mary i a gil sungah naungek Jesu a om hangah a Mary khaici pen pa lo. Joseph khaici zong pa lo. Gilpi siangtho khatah Kha Siangtho in koih. A kitel dia? Tua lai-ah i telkhialh loh dingah Mary pen luahsuk mawhna nei ahi. Ahi hang a gil sunga a kikoih pen in luahsuk mawhna nei lo. Kitel lo hia? Tua ahih ciangah Mary pen luahsuk mawhna bang ahi ve. Amah nu le pa khaici pana piang hi ve. Ahi hang a gil sunga naungek pen nu le pa khaici pa lo a Kha Siangtho in koih ahih ciangah a suahkhiat ciangah tua a suak Jesu pen luahsuk mawhna nei maw nei lo? Nei lo ahih ciangah tua luahsuk mawhna a bang lo Jesu si in luahsuk mawhna sawp siang thei hi. Khut beng ziahziah nei guai. Halleluiah. Amen. Amen. Tua leh hih lai-ah Pasian i Tapa kici lo hia? Ahi na le, Pasian Tapa ci ahih ciangah hih gil sungah khaici pen kua khaici hiam cih leh Pasian khaici ahi ve maw? Tua ahih ciangah mihing khaici pa ngiat lo. Ahih manin Jesu pen luahsuk mawhna bang lo sisan siangtho kici a, tua luahsuk mawhna bang lo sisan siangtho a kibuak ciangin kilemna piang hi. Amen. Amen. A kitel dia guai? Lungdam ei le, va pai uh le. Hong zui uh le guai. Luahsuk mawhna a bang lo Jesu sisan siangtho a kibuak ciangin Pasian le mihingte kikalah kilemna piang hi. Khatvei lai. Luahsuk mawhna bang lo a siangtho Jesu si a kibuak ciangin Pasian le mihingte kikalah kilemna piang hi. Amen. Amen. A kitel dia? Tua leh hiah Jesu hong si. A um lote mawhna mai dia? Hindu ten um maw um lo? Muslim ten um maw um lo? Buddha bata ten um maw um lo? A mawhna mah mai dia? Bang pawlpi khat dingin na updan uh kituak kei khol e. A tua dan mah tawh lungdam bawl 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 thei maw? Ke. Mai Hindu te, Muslim te, Buddha bata te, lawki te, a mawhna mai ken teh, a ci teng khut lam ni. A up le bek cih teitei om maw, tua ten um maw? Um lo hi ven. Khia ua le. Mai dia ci teng. Khia ua le. A lam lo tengin bang. Bang a? Mai thei, mai lo thei. Mai ken teh. A ci ten bang hang ci, mai in teh ci ten bang hang ci, na cihna uh na tel uh hia? Lai Siangtho sungah vek a om e. Bang teng a hia gen ziahziah dih ve. Ha? A um lote mawhna mai dia leh. Set set maw. Suanglaipi na zang nuam hia? Lungdam e. Thupi e. I upna i pulak thupi maw? Ken hong gen ni ngei leh, naupang nga khawng deih maw, nang pai a boih. Note gel hong pai uh nih, thum, li, pai uh. Naupang dan ma kong sa pai ve. Na hi keu le lang maisak un la. Nang zong pai uh le. Na vekun na khut uh na i ci uh. Na taklam khut ta vek uh maw. En uh leh, hoih tak na en uh leh, hih teng pen leitung mi khempeuh ci ni. Hih pen Muslimte. Kitel maw? Muslimte hi ei. Kidawm o. Min gilo hong sa mahmah hi. Hih pen Hindute. Hindute. Kitel hia? Hih pen Buddhist-te. Di kan ma cua yau de lo tapi tua pong dok khemia. Buddhist-te. Hih pen Laipiante. Hih pen Khristiante. Ok. Hihte khempeuh pen a vek uh a kuate, leitung mi khempeuh. Kitel mah tawh guai. Na en uh leh i telnop dingin ah hih pen luahsuk mawhna ci ni ei. Hih lai-ah Muslimte luahsuk mawhna nei maw nei lo? Nei mah tawh. Hoihtak na en uh. Hih lai-ah Hindute luahsuk mawhna nei maw nei lo? Buddhistte luahsuk mawhna nei maw nei lo? Tua leh Laipiante luahsuk mawhna nei maw nei lo? Khristiante luahsuk mawhna nei maw nei lo? Tua leh hih teng si leh koi lai pai ding? Bang hanga hell? Luahsuk mawhna hang. Ai dia? Luahsuk mawhna hanga hell pai. Tua leh a haizang nuam kaih cianga sian suah pak. Topa Jesu in ah Gethsemane huan ah mawhna hai dawn hi ven maw? Tua Gethsemane huan ah mawhna hai a dawn laitakin A um mite mawhna dawn ci a, mi khempeuh mawhna dawn ci. Leitung mawhna a cihna zong om maw? Mi khempeuh mawhna a cihna zong om. Leitung mawhna a cihte a gen nop pen luahsuk mawhna a gengen ahi ve. Mi khempeuh mawhna a cihte deidan a neih lohna a gen nuam ahi ve. Tua ciangah Jesu in ah Gethsemane huanah mawhna hai a dawn laitakin a um mite mawhna dawn maw? Mi khempeuh mawhna dawn. Kitel hia? Tua leh mi khempeuh lakah Muslimte a pa dia? Mi khempeuh lakah pa maw? Tua leh amau i luahsuk mawhna hih Jesu dawn mawhna hai a kihel dia? Hel ding maw? Hoihtak na en vo, en vo. Hindu ta kihel dia? Buddhist ta kihel dia? Laipian ta kihel dia? Khristian ta kihel dia? Tua leh hih hai sungah kua teng mawhna kihel? Mi khempeuh mawhna kihel. Hih mi khempeuh mawhna pen kua tungah kisuan? Jesu tungah kisuan. Na na sang bek ve zaw zi. Pia pia taleng piak bang lo zaw zi. Tun kua tungah kisuan? Jesu tungah kisuan ahih manin hih Jesu in hih hai-a mawhna khempeuh thuak maw thuak lo? Deidan a neina? A um ta ding le a um lo ta dingah deidanna? Deidan lo ahi ve maw? Tua mana i tel dingah deidan nei lo i cihcih pen hih hai ahi ve. Amen. Amen. Khentuam a nei lo, Pa nong itna lian lua, deidan tuam nei lo, kei a ding nangawn kicing. Deidan nei lo pen hih hai hi. Halleluiah. Halleluiah. I pawlpi sungah zong pawlkhat hi hang i cih hang kideidanna om thei veve. Ahi hang leitung vantungah kideidanna a om lo pen Jesu dawn mawhna hai ahi ve. Halleluiah. Tua Jesu dawn mawhna hai-ah a um mite mawhna maw, mi khempeuh ah? Tua pen kua tungah kisuan? Jesu tungah kisuatte Jesu in hih mawhna hai hanga thuak maw thuak lo? Thuak in amah si aina. A sih takte a um ta dinga si ahi a, mi khempeuh a dinga si. Tua leh hih teng khempeuh mawhna a nei nawn na? Nei e. En o, hiah, hiah. Hiah. Hih lai-ah om maw om nawn lo? Kitel mate tua ciang. Tua ih ciangah na tel dingah Daw Aung San Suu Kyi in Buddhist, kei Christian. Amah le kei pen ka mawhmai dan kibang. Jesu in hong it dan kibang. Hong sepkhiatsak dan kibang. Deidan nei maw nei lo? Nei lo. A kitel dia? Tua ih ciangah tuni Jesu i nasepna hangin mi khempeuh mawhna mai maw mai lo? Mai ta. Mi khempeuh mawhna mai. Jesu in pua hi ven. Mi khempeuh mawhna mai. Mai napi in Muslimte a sihte hell ah pai. Hindute a sihte hell ah pai. Buddhistte a sihte hell ah pai. Laipiante a sihte hell ah pai. Khristiante a sihte vantung ah pai. A tunna uh a kibang na? A mawhmaina uh a kibang na? A A sepkhiatsak dan a kibang na. Jesu na it dan a kibang na. Kibang napi in bang hang a tunna uh kibang lo hiam cih leh, hihte pen a hell paina pen luahsuk mawhna thaman tawh hell pai hi nawn loin, tua luahsuk mawhna Jesu puak pen kei a hi ci up nop loh, san nop loh thaman tawh hell pai. A kitel dia? Amau um maw um lo? Sang maw sang lo? Sang lo ahih ciang koi lai-ah pai? Tua leh a mawhna thaman ahi a, up loh thaman, san loh thaman, awlmawh loh thaman ahi ve. A kitel dia? Tua leh hih lai-a te a gamtat hoih thaman ahi na. A hoih thaman hi leh hih a kah maw kah lo? A kah zo kei ve. A hoih thaman hi tuan lo. A taktak ci leng hih Khristian khat sang hih lai-a phungzipa hoih zaw lai. A gamtat ahi na. A yang gamtatna tawh hih kikhen maw kikhen lo? Kikhen lo. Bang hanga hih Khristiante pen vantungah pai hiam cih leh, tua Jesu puak mawhna pen kei a ding hi ci-a upna tawh vangam a tung ahi ve maw. Halleluiah. Halleluiah. Hehpihna hang upna tawh gupna kingah hi. A kitel dia? Tua leh hihte pen hell paite le van paite pen a mawh maidan kibang maw kibang lo? Kibang. Tun ken hiah lungdamna thu hong gen ding hiah hell paite kiangah. Sanggam aw, hih bang a um nuam luang le etet hi ta hi. Muslim ten awlmawh nai vet lo. A Hindu ten awlmawh nai vet lo. A lai pian ten lunglut pian dah ci la. Sanggam aw, nang tangin Jesu in thuak khin ta hi. Hell paipih ding mawhna na nei nawn kei hi. Ahi na. I cih ciangah aman, aw, ai mawk mah ve le cin. Tua ka gen lungdamna thu pen upna tawh hong sang. A kitel dia? Upna tawh a san ciangah amah pen upna tawh vangam hong pai. Hih vangam a pai ciangah Jesu in a mawhna a puaksak pahpah ahi na. A puaksaksa, a maisa, a up ni-a vangam, a up loh laisia hell. A kitel hia? Tua hi ve. Hong zui ua leh, mawhna khempeuh Jesu in pua a, tua Jesu puak mawhna kei a hi ci-in up le up loh, san le san loh tawh van le hell kikhen hi. A kitel dia? Tua ahih manin i tel dingah Jesu in pen deidan nei lo hi. Amen. Amen. Kua teng lut thei tua Jesu kiangah? A hau, a zong, a lian, a neu, a kua ci lo lut thei hi. Amen. Khatvei sak om lai dih ni. A hau, a zong, a lian, a neu, a kua ci lo lut thei. Hih takpi zo diam, hih takpi zo diam tua kongpi kei a dingah honsan om maw? Keima takpi, keima hong kihon maw? Nak ngaih lo ve aw. Amen. Amen. Tuni-ah na mai uah kong dinna zong ka hoih man hi kei ve aw. A hau a zawng, a lian a neu, a kua ci lo, deidan lohna munah lut theihna khuan Topa in hong pia hi. Amen. Amen. Tua ahi ve i lamna, tua ahi ve i dianna. I thalawh lohpi, a khawn khong hotkhiat nang kipia hi ve. Hi lo hia? Lamtak hi lo maw? Tu laitakin dollar 1000 man letsong hong kipia leh a awng lo ta kua om dih dei a? Hih pen dollar 1000 man hi lo, tawntung nuntakna. Halleluiah. Sia Do Khup in la phuak ve le. Uang lua sa thei keng, val lua sa thei keng, nangma phat a lam ka hih manin. Uang lua sa thei keng, val lua sa thei keng, nangma phat a lam hi mawk ahi ve. Amen. Amen. Khatvei hong zui lai uh. Jesu Khrist hangin mi khempeuh luahsuk mawhna mai-a, tua mawhmaina up le up loh, sat le sat loh tawh van le hell kikhen hi. A kitel dia? Jesu hangin i vekpi in i mawhna mai hi. Hell tunpih ding mawhna na nei nawn kei hi. Na tun lai leh na mawhna hang hi lo a, na awlmawh loh thaman hi ta hi. Na up loh thaman hi ta hi. A kitel dia? Tua mana Jesu Khrist pen mi khempeuh a dinga hotkhiatna, mi khempeuh a dinga nakpi nuamna thu Jesu sungah om hi. Halleluiah. Halleluiah. Khristian gawl hong tantante le tuni-a Khristian a lamlamte pen a mawhmai dan a kibang ahi ve Jesu hanga. Ahi a leh bang hanga amau hell tung ding hiam cih leh up loh, awlmawh loh thaman tawh amau sihna hell tung ding. Ei pen vangam i tunna pen hehpihna hang upna tawh gupna a kingah liuleu ahi ve le. Praise the Lord. Praise the Lord. Kitel maw guai? Ok, va pai uh le. Hong zui uh le. Johan a lian 1, a neu 29. En un, leitung mawhna a puakhia Pasian Tuuno. Johan masa a lian 2, a neu 2. Jesu puak mawhna pen ei a um ta ding bek hi loin mi khempeuh a ding ahi hi. Kua a ding ci ai ta? Ei a um ta ding bek ai na? Mi khempeuh. Amen. Mi khempeuh. Tua leh khat hong gen ning ei, na en uh. Hih lai-ah Jesu a sih ma-in mawhna hanga hell kipai ci leng maw? Ai na, Jesu a sih ma-in mawhna hanga hell kipai ci leng maw? Hih lai-ah mawhna khempeuh Jesu in pua hi ven maw? Tua leh Jesu a sih phetin mawhna hanga hell kipai maw, kipai nawn lo? Pai nawn lo ahih cianga hih mawhna thaman sihna a cih pen a bei ahi ve. Mawhna thaman sihna om nawn loin up loh thaman sihna om ahi ve. A kitel dia? A kitel dia? Jesu a sih ma-in mawhna thaman sihna kituak a, ahi zong mawhna khempeuh Jesu in pua ahih manin Jesu a sih ciangin mawhna thaman bei ta-in up loh thaman sihna kituak hi. Ahi a le? Ahi a? Bangin ka mawh sawp siang thei? A koici dah? Zato lum hi leu cin giahpih huai sia le. Khatvei lai, khatvei lai. Bangin ka mawh sawp siang thei? Bangin hong damsak kik thei? Ka sianna ding, ka sianna ding hi ka mu. Ka mawhna kiphel nang thu, ka mawhna kiphel nang thu, bang dang hi lo Jesu si hi. En ve ua, ka mawhna kiphel nang thu, bang dang hi lo Jesu si hi. Wow, khut beng ziahziah deuh guai. Halleluiah. Amen. Amen. Hi lo ia mah tawh. Ai na. I mawhna kiphel nang thu bang dang hi lo Jesu si hi. Praise the Lord. Khat vei la. Na mawh van gik pan na suakta nuam hiam? Siangtho ngah ding Kalani tui zuanin. Khut beng ziahziah ni leh. Si sung vang, vanglian lamdang om Tuuno si san sungah, si sung vanglian, vanglian lamdang om, a manpha Tuuno si sungah. Sede, sede, tua tawh kizom ding ahi ve. Stand by hi ta. En, Tedim labu sa leng a tua tawh kizom thei lo ding a tuan mawk. Hei hai geuh. A kizom thei lua. En olsak lo mahmah ih cianga maw. Si sung vang lian. Kihing tata lianga sa mawk ei cianga. A tua le a sedet sedet pen kizom thei lo ahi ve. A khi laih ding e maw, a taimin khat laih ding. Si sung vanglian, vanglian lamdang om, a manpha Tuuno si sunga hei sedet. A leng lian ding. Halleluiah. Amen. La, Tedim labu khat hong sa ning in a eksianna en dih uh. Singlamteh lamtawnin ka ciah kul ding hi, tua lo lamdang om lopi. Tua khuavak kongpi tung thei ngei kei ning, singlamteh lam ka khialh khak leh. Singlamteh in lam hong hilh, singlamteh in lam hong hilh, mailam ka pai ciangin nuam semsem ding, singlamteh in lam hong hilh. Halleluiah. Na ngai o, tua khuavak kongpi tung thei ngei kei ning bang, singlamteh lam ka khialh khak leh, gamtatna khong na tu, na suan khak leh a ci ahi ve. Zuihzawhna khong na suan khak leh, na kihoihsakna khong na suan khak leh, tua khuavak kongpi tung thei ngei kei ning, singlamteh in lam hong hilh hi. Amen. Amen. Tel maw? Ok. Tu-in ah up le up loh tawh suahtakna, dena action pen lak leuleu ni. Tua sum lei tawh action pen. A pa teng hong pai ziau o. A ki-um teng hiang ki-um pah le. Bang nang ku pai. Lut sawm lai maw? Lut ta le, lut ta le. Pai. Na tate uh e. Na thong tuak khin na sam bek na met sam lo a. Tuni teng pen mawhna thaman si dinga thong sungah om ahi na, a tate zong luahsuk mawhna tawh si ding hi lo hia? Tua pen amau pen a suahtak theih nading lampi zang khat zong a om loh lai-in ah, amau tawh a kisai vet lo mihoih mahmah khat na om ahi ve. Maw, mihoih mahmah khat na om hi. Pai deuh boih, nang Myanmar bulh pen. Wa kha, hi lo, lo, na mai-a naupang pen hi, oh, sorry, okay. Tai phiau boih. Lungdam ei. Hih mihoih mahmah khat in ah, amau tawh kisai vet lo a hih pana huate na gal ngaihsutsut ahi ve. Amau tawh kisai maw kisai lo? Kizopna nei maw nei lo? A nei kikeuh lo pen hih in na tang ngaihsut kei dan ahi ve. Tua pen love, LOVE, love tawh hi loin agape tawh. LOVE i cih pen a hang om mana ki-itna ahi ve maw? Hi lo hiam a taw? Gentehna, i kitente mittaw khelbai in a om zongin i kicih pongmawk hang, i kiten man mittaw khelbai le kiteng tuan lo ei ve. Ci pahpah dih ni ei. Hi kei na sa lua uh hiam a? Ken bel hi sa lel ing. I kiten lai-ah mittaw khelbai in a om zongin i kicih pongmawk hang, i kiten ma tua ci le kiteng tuan lo dih veng mate. Hi lo hiam a taw? Tua hi ciangah a hang om mana ki-itna. A hiang agape i cih ciangah a hang khat zong om lopi a tang itna. A kitel dia? Tua hi ciangah hih pa in ah huate tawh kizopna beh khat phung khat zong hi lo, minam khat unau sanggam khat zong hi lo, a hang om lopi a agape tawh itna na nei. Ahih ciangah hih pan na ngaihsunsun ahi ve. Hua lai-a Tuai Man Niangte innkuan pen a suan a khak teng tawh thong a si ding hi kei maw ka hih ciang. Bang le bang le amau nupa zong a mawhna thamana a si zong poi kei in, a tate a suan a khakte bang nak hehpih huai lua. Mawhna khat zong nei lo luahsuk hanga thongah a tu a ta a suan a khak teng tawh si ding cih hih in a ngaihsut cianga bang le bang le amau leiba pen inntekpa tungah lohsak leng a thong pan uh a suakta ding cih hih pa in sepnopna lungtang na nei. A kitel dia? Tua hi cianga hih pa in ah hih dollar 100,000, 100,000 a khut sungah tawi in ah inntekpa kiangah hih innkuante leiba va lohsak. Amau i theih vet loh, a kisai vet lo a maw? A kut zong hi tuan lo. Kitel in te maw taw? Eno, va pai la maw? Hua inntekpa kiang, ho! Tuai Man Niangte leiba hong lohsak ing ei, ci dih maw? Tel hia? Na khol uh. Aman tua a cih liante, no, hih lai-a thongkong pen, ho, Tuai Man Niangte leiba hong lohsak ing ei, a cih liante thongkong na hong ding. Kitel maw? Ok. Pai aw le. Ok. Na khawl. Nong ciah bung sam. Tun, hihte leiba pen kilo maw, kilo lo? A kilohsakte, amau pen a thong kian theih nading a muh om maw, om nawn lo? Tua pen a muhpi bi a zozo hi a ci pen ahi. Amen. Amen. Hih lai-ah mihoih khat in ah, ho, Tuai Man Niangte leiba hong lohsak ing ei cih a piak khit teh, hih pa in bang gen hiam cih leh, a zozo hi, a muhpi bi. Hua lai-ah thong kiat theih nading a muh khempeuh ka zozo hi ci-a hih pa hong awngkhia ta ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua leh hih lai-ah thongkong kihong maw, kihong lo? Kihong napi in amau koi lai-ah om lai? Bang hang? Lungdamna thu za nai lo. A kitel hia? Lungdamna thu za nai lo. Tun mission i cihcih tua ahi ve. I lawmte tampi takin za lo ahih ciangah a thong sungah om om lai. Hong paikhia mengmeng vo ci-a i va gen ding pen mission ahi ve. Amen. Amen. Tua ciangah tun hiah palikten thu gen ta. Lungdamna thu hong gen. Ei! Tua ahih manin niangten kuan na leiba khempeuh uh mi khatin hong lohsak khinta ahih manin na thongkiat theih nading uh a muh om nawn lo hi. Hong pusuak vo! Ci-a a gen pen lungdamna thu kici ahi ve. Ai dia, tua lungdamna thu pen hih lai-ah Tuai Man Niang in hong um maw? Lungdamna thu bang ci? Um. Um, um, um. Kitel maw? Um ahih ciangah, aw, ko ka leiba hang uh a thongkia hi veng, tun ka leiba hong kilohsak ahih leh ka thongkiat theih nading uh a muh om nawn lo ahih leh bang hanga kei thong sungah om om ding ka hia ci-a tua palikte gen lungdamna thu um ahih ciangah a pusuah leh thong kong kihong maw, kihong lo? Kihong ahih ciangah suakta maw, suakta lo? Suakta ahih ciangah amah lungdam maw, lungdam lo? Lungdam ahih ciangah a pualam a ngom khong thei nawn lo. Thangsiate thangzak panin a kikhahkhia vasa bangin Tuai Man Niang lam ziahziah ta. Bang hang? Suakta ta. Tua leh a suahtakna pen aman a leiba lo ahi a, a leiba a kilohsak lam a up mana suakta. Ama sepapana a kisemsa pen a upna tawh suakta. Amen. Amen. Sep ding khempeuh kuan sem khin? Jesu in sem khin. Tua Jesu sepsa teng na upna tawh tuni-in vangam na tung ta hi. Amen. Amen. Italia. A lungdam lua. Koi lai hong zuan? Kuan ka leiba hong lohsak hiam cih thu hi ta. A leiba lohsakpa kiang hong zuan. Amen. Kua kiang hong zuan? A leiba lohsakpa kiangah hong zuan. Hong khukdinsuk. Topa, ka mawhna leiba nang hong lohsak maw, ka lungdam lua ei ci-in a leiba lohsakpa khephungah khitui tak kelhkelh a lungdam hong ko ta. Halleluiah. Tua ciangah hih lai-ah a leiba lohsakpa tawh hih lai-ah a leibatna pa kiangah hong zuat takteh, hih a leibatna pa in hih nu pen mawhsak nawn lo. Bang hang? Hih pa in sep ding khempeuh sem khin, piak ding khempeuh pia khin. Hih pa hanga hih nu pen inntekpa'n na leiba mai ta ei ci. Ama sepna hang hi lo, hih pa sepna hanga. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih ciangah inntekpa in hih lai-a pa pai letin hih nu a et ciangin mawhna leiba na nei nawn kei hi ci. A pa mai-ah mawh nawn lo ahi ve hih nu. Halleluiah. Italia. Tua ahih ciangah amah pen hih lai-ah mawhna bang nawn lo, thusitna thuak nawn lo, hih a sepsakpa hangin midik tang ta. Halleluiah. Tua leh a tanun zong um leuleu, khulseih khat kibawl. Na mawhna uh mai lo maw? Jesu kiang zuan vivuang. Tua Jesu in hong losak. Hak gega keu la zuan vivuang. Cia khulseih a kibawl ciangah hin, nu tua bang aih mawk ta, ka mawhna mai maw cin hong um leuleu. A kitel dia? Hong up ciangah amah zong a mawhna leiba lohsakpa kiang hong zuan in, Pa Pasian kiang pana dik hi ci-a ciaptehna ngah ta. Halleluiah. Hih lai-ah a suaktate pen amau gamtat hoih man ahi a, a kilohsak lam a up mana suakta. Tel maw? Tua leh a suaktate le suakta lote a kilohsak dan kibang maw, kibang lo? A mawhna mai dan uh kibang maw, kibang lo? A leiba mai dan uh kibang maw, kibang lo? A yang tun hihte koi lai-ah om lai? Hihte suakta maw suakta lo? Bang hang? Up le up lo, sal le sal lo. A kitel hia? Hihte pa tan um vet lo. Poi taktak. Zaza napin um lo. A pan la ka leiba kilo ngeingei kenteh. Mai kenteh. Ci kei maw kaih cianga a sawtnate hihte pa ta thong sungang si. A si dingin zong khauh mau ci. Hihte pa ta koi lai a si? Tua le a mawhna uh mai lo maw? Mai napin koi lai a si? Bang hang? Um lo ahih cianga up loh mawhna tawh thonga si ahi ve. Tunia hell na tun le nang zong tua bang lian hi ci. Na up loh thaman bekbek tawh hell a pai ding hi ci. Jesu in puakhin ci mawk ahih manin a man ahi ve ci-a letkhan ding hi lel lo maw? Halleluiah. Sep ding khempeuh Jesu in sem khin. Pa Pasian hehna pen Jesu in ama sisan tawh siangtho pen mun, vantung siangtho pen munah va lutin, Pa aw, a mawhna uh maisak in a cihte, Pa Pasian hehna dam ahi a dam lo? Dam ahih manin ne ken cih ne khak mawhna hanga i Pa Pasian hehna pen Jesu hanga dam ahi a dam lo? Dam ahih teh en mawhna nei maw nei nawn lo? Nei nawn lo. Halleluiah. Halleluiah. Ei suakta maw suakta lo? Suakta. Ei cianga a dang lamdang khat zong om lo. Thangsiate thangsak panin a kikhahkhia vasa bangin lamin diangin Topa min ka phat thei ta hei. Sai de, sai de, sai de, sai de, sai de, de, de. Khawl. Tua dih maw kai ve. Halleluiah. Mawh maisa khong sialtal kap dih banga ding gega ci bang. A suakta khinsa khong lawi mi en bangbang ci. Ei a suaktate hei cianga. Halleluiah. Sia Thang Khan Thawn in kikhop khawng cianga piangthak pipi a khut khawng lam ngam lo a, ai ci tantan, ai ci tiautuaute pawl pen, hih cih ngam zeza lo a, ai ci tuautuaute pawl pen Jonah dana a ngapi gil sung tung lua hi na. A khut a lap cia a nga guh ten dong luapluap sia. A khut a lap cia a nga guh ten dong luapluap sia. Ei pen hong dong ding khat zong om lo. Jesu Khrist hanga suakta ta. Suaktate taktak i hi hi. Hong zui vo, Tapa in hong khahkhia le suaktate taktak i hi hi. Amen. Amen. Mi pawlkhat in um mahmah ve ang aw. Ahi hang vantung gam tung lian dih cih khamuanna nei thei lo. Tuate pen a um lote ahi ve. Um in khalau cih bang om lo. Upna khalauna a pana. A pana. Upna khalauna pa lo. Um i cihten muang ngam. Tuate um kici ahi ve. Upna i cih pen muan ngamna. Jesu in keimah in lampi ka hi hi. Kei hong tawn miten Pa kiang tung ding ci-a ken Jesu um ka hih manin Pa kiang ka tung ding hi ci-a muan phiuphiau ngamna pen upna kici ahi ve. Amen. Tun gentehna in ah leng ding. Kei bang kum 4 sung buai ka hi ve. Um peuhmah. Ahi hang ka ngaihsut dan ah sih kuan ciangah cina dan a si dingin Pasian ngaihsunte ta kawmin si leng a leng dinga kingaihsun. Ahi hang accident khawng hi vat leng peuh leng lo beubau leng ci se. Tua dan tawh kum li bang buai kai ve. Tua pen cik ciang tel ka hiam cih leh ka up loh lam ka kitel te kitel kai ve. Tua pen a nak up zo, a nak up ngiat lo hi mawk kai ve. Tun gentehna in kei le Sia Piak Lian in tun hih pana Charlotte va pai ding kai ve ua, maikal kikah. Charlotte pai nading pen vanleng ticket hong kikhak khin. Tua ticket pen ko kem kai ciang ua, tua ticket a nei mi khat pen Charlotte tung ding hi cih pen muan ngamna. Ka muh nai loh Charlotte pen hih ticket hangin ka tung ding hi ci-a muan ngamna pen upna kici hi. A kitel dia? Charlotte pen ken mu nai maw, mu nai lo? A yang ka muh nai lo tua Charlotte pen tu laitaka ka kep uh ticket hangin ka tung ding hi ci-a muan ngamna pen upna kici hi. Amen. Amen. Vantung gam pen mu nai maw, mu nai lo? Tua i muh nai lo vantung gam pen Jesu Khrist hangin ka tung ding hi ci-a khalauna om lo a, tantayah nei lo a muan ngamna pen upna kici hi. Halleluiah. Halleluiah. Italia. Ok. Up le up lo, sal le sal lo tawh hell le van kikhen hi. A mawhna maidan bel kibang maw? Aina? Ok, lungdam ei leh. A kitel hia guai? Tua ciang tawh hiah khawl ni. Up le up lo, sal le sal lo. Kitel maw? Hong zui ua le, tun step khat kah ni. Efesa lian 1, a neu 13. Jesu puakmawhna kei a hi ci-in upna tawh i san teh, Pasian in ama mi i hihna ciapteh nadingin Kha Siangtho hong pia hi. Bang tawh hong ciamteh? Kha Siangtho tawh hong ciamteh. Kuate ciamteh? A um mite. Mi pawlkhat in ah, ka lawmte a pianthakte a khitui luang, kei a luang thei lo. Ka lawmten ka bil hong puak ci, kei a la puak thei lo. Ka lawmte ka ci hik kei ci, kei a la hik thei lo. Kei a piangthak lo hi mai ning a ci khawng om ahi. Pianthakna pen pumpi sukkhakna tungah kinga loin Pasian kammal tungah kinga. Amen. Pasian kammal in ci ahih manin ka hi hi. Italia, a tua a bil puakte hi lo ahi ve. Tua bel a puak zong om ve, a puak lo zong om ve. Pasian kammal tungah kinga hi zaw ahi ve maw? Aina le, a bil puak khawng thupi na sak uh le la nitakte sek khat hong tawi leu cin. Tawmtawm sai khekkhek le. A Kha Siangtho lawnna ngah a, a puak zong om ve. Maw taw, a yang mi khempeuh lah hi lo. Paul uh bang khuavak in kaptuk zawzen. Timote bang la damdama a upna khang toto in picing mahmah. Hi le maw kai ve. Tua ciangah Paul uh a pen a pianthak ni a ni a kigen thei set. Timote a pen kigen thei lo. A pi Lois i khutnuai-ah damdama khang toto ahih cianga maw, a yang la a tawpnate picing mahmah. Tua ahih cianga i sungah muan ngamna pen pianthakna kicing ngiat ahi ve. Tua i pianthak cianga Pasian in ama mi i hihna Kha Siangtho tawh hong ciamteh hi. Bangci senpi lo maw nu, bangci zangzang. No lam khanlawhna na sia sia. Khawl duh o, guai khawl duh o, tawm khat, tawm khat. Koi duh o. Ong en dih vo kei. Ong en dih vo, ong en dih vo. Nong mu hia? Khatkhatte bangin ong na ken lua kisang mu nawn kei le kilawm. Sia Pum nang tawh sakhan zia khul seih bawl. Siteih kilam, tuipuan buk kilam. Nitak sim ken hun zang. Suna bel ka niu a tentan pia. Tua le Sia Pum nang in, kei nitak teh pulpit ut lo. Ka kum tam, ka ihmut suak. Mi mai-ah lusuksuk nuam kei. Tua le kei zong phamawh kei sia, na kum a tam a, a lusu hi lel teh Pasian na zahtak lohna hi kei. Ka gei ang tu limlim o, khamuang tuam ing ka cih leh, ut keng, nop kei, lususu ing. Phamawh kei, ka gei ang tu limlim o ka cih leh, thuman na peuh in tu pong leng ai ve. Ka gei ang tu lususu, lususu. Ken thu gengen amah lususu a sawnna teh nak lusuk luai cianga pudungsa mai-a sual hong bawhsuk. Hong bawh cianga mipi a lungdam lua nuih cih taka nui ahih cianga lawmpan a cihna ding thei lo, ka mai hong sut phei in khanlawhna na sia ngial ve. Ei zong ni nihna ahih cianga khanlawhna kipanpan dan. Guai, muh khawng na nei uh hia? Sa. Pulak ding khawng a om le mah. Hong zui ua leh, a um mite Kha Siangtho tawh ciamteh hi. A um mite bang tawh ciamteh? Kha Siangtho tawh ciamteh hi. I khamtung lamah gamlak a khua i mu leng ciamteh hi lo ei a maw taw? Kikoi ci ciamteh a leh? Gamlak a khua i muh cianga a hawng mek ciaptehna ahi na. Tua lo a dang a om na, a kungah khauvial ciaptehna, a galpan ciang tawh kawk ciaptehna. Hih dan om mai lo hia? Lampi khawng pan kawksak. Hih ciaptehnate pen a nei om khin hi cihna ahi ve. Ahi a le, i sanggam laituite khat in ah khuai mu in a hawng met in a lai-at in, hih khuai kimu khin hi. Khat pa pai in a khuai tawhsak in, a man ciangah a lai-at leuleu in, hih khuai kito khin hi. Tua bel zong amau ciapteh dan ci phot ni ei maw? I Zogamah khua khoih teng sanggam laituite kipiai ta hi. Khat pa in vok zong in ah, na khua uh ah vok a om dia a cih leh, om man cia, vok lo kuan thei ngei khang a ci. A dong pan bel a zuak di khong a om hiam ci ngel di ve. Khat pa in a sakol zuak in ah, khat in lei in kai in leitung a kaih leh leitung a kai zo nawn lo. A zuak pan bel ka sakol maw hat cih taka hat ci-a gen ahih ciangah a lei pan tha ngan lei in leitung a kai zo ngiat lo. Pasal thum bangin a kaih kai zo lo ahih ciangah kilehpih kik in a zuakpa kiangah, bang ciang hing khem na hia, na sakol lei kih tapi, pai nuam lopi. Hat peuh ci mawkmawk a cih leh lawmpan, Hi mah e, ka sakol tal hat lua kisa leitungah thumin ka kaihkai zo kei ung. Ok. Hih lai-ah Kha Siangtho ciaptehna hong kipia hi photphot ahih manin i tel dingah bang tawh kibang hiam cih leh na en uh. Hih pen sikhup ci ni ei hih pen. Hih sikhup pen hiah laidal pan mahmah khat tawh tuam ding. Hih pen hih lai-ah sikhup a lian mahmah khat tawh hup leng hih pen belh ding maw, belh lo ding? Belh ahi ve maw? A belh takteh hih a laidal pen a lulua leng maw, leng lo? A iang a laidal pen a leng thei na mai na. A laidal leng thei lo napi-in a bang hanga a laidal hi lengdal ahi a. A sunga le hih kihup hi ven. Ahi a, tua mah banga i sungah Kha Siangtho om ci o. A um mite sungah bang om? Kha Siangtho om. Tua Kha Siangtho a om pen ni khat ni ciang Jesu in meitung pan hup ding e. Amen. Amen. Meitung pan a hup ciangah i sungah Kha Siangtho belh to ding. A kitel dia, a belh ciangah hih, ei, hih a Kha Siangtho a tuam i nuntakna pen zong a lulua belh ding e. Tua pen rapture kici ahi ve. Rapture, laktohna. Amen. Pengkulte ngailua kisa in mi sikte phong ding cin ka um hi. Mitphiat sung kikal in ah vantung hong kek in ah a gen bang hong pai kik ding ka um hi. A gen bang hong pai kik ding. Ei leng to ding. Amen. Kha Siangtho in ah hong lenpih to ding. Nang leng thei kei teh, nang sem thei kei teh, a iang na sungah Kha Siangtho belh to ding ahih manin a lulua nang leng to ding hi ve aw. Amen. A lulua nang bangci ding? Leng to ding. Tua ciangah bang ahi ta? A lumkhawm mi nih khat kila ding, khat kinusia ding. Lampai khawm mi nih khat kila ding, khat kinusia ding. A cian khawng om zenzen leng bang cih ding? A cian tengin Pasian na um lo leuleu ding. Nuei ka awlmawh lo, ahi a takpi lah ahi maw ka ci ding, na um lo dingin biakinn ah na pai ding. Biakinn ah na kikhawm dingin i pawlpi sungah a leng lo teng bangin biakinn na zuan zangzang nong dingin. Upa leng lo khatin na makaih ve. Ka paina khatah upa leng lo khatin makaih ding ka ci leh a mipiten, "Sia, a mi ding zong thei khin ung ei," ci leh. No pawlpi bangin na thei khol uh hiam thei ka ngei. Rapture khit ciang makai ding upa khawng zong teel huai ahi ve. I pawlpi a bei kikeuh sang maw? Rapture khit ciangah a ran to suak thei ding a. I biakinn mun khawng pam maih mahmah sa mai vei ci nusia the khak dih pen. A tua khawng mah a na van ding upa mah zong i teel a kul hi mah. Upa leng lo khatin na makaih nong din. Khai le guai. Tu teng mi mang kei mawk in ah. Pama fulte bang pen a tamzaw thamtham mang ci mawk hi. Faliste bel dawp man keng, MCC te zong pawlkhat mang hi. Ahi zongin Pasian thupha tawh ei pawlpi pen a mimal tawh teh nadingin ah a mang lo zaw hi hang. Halleluiah. Tua ciangah khai le guai. Teci pang nuam a om leh hun awng hong ni. Nupi khat leng phei ding. Halleluiah. Halleluiah. Ko innkuan pen Lai Siangtho sungah na kimah mi 1000 10,000 a puk zongin bangmah na ci kei ding hi a cih mah bangin ah, ko innkuan pen Pasian thu zong hat vet lo, nungah Sia Thang Lam Mung teng pai lai bangah tintan a kah man ngiat lo pen ka vengte bang uh hong mang ziahziah. Ko innkuan Pasian hehpihna tawh kim. Halleluiah. A taktak a tua om teng kua ding ai ta? A cian lai teng kuamah deih loh teng. Kha Siangtho ciaptehna a ngah mite pen lengto ding hi. Amen. Amen. Na um uh hia guai? Jesu in maw, leng nuteh, thokik nuteh ci-a hong pumgen hi loin, amah mah kurai tawh sanpiah dingah hong thoto ahi ve. Halleluiah. Amah mah kurai tawh sanpiah dingah hong thoto. Tua ahih ciangah i nuntakna pen hih i sungah Kha Siangtho a om gige hi ta hi ve maw? Hong kihup ni ni-a ei pen a lengto dingte hi hang. Amen. Kei bang pen ka up ngiat pen, ka upna a khan mahmahna ka phawk theihna khat hong gen leng, vangteh tenah, sanggam vangteh tenah crusade dingah hong sam inah, Taulenga Sia Biak Lian tawh ka ni uh a, Kawl pana ka inn uah an ne in, tua pana kahto ding ci. An ka nek uh leh ka lawmpa a gawlah ngasa guh khat hong awk e. Hong awk cianga a an kham in a mai mial kei. Sia bangci lem lo maw ka ci leh, lem mawh kei e hong ci. Tua leh ai ve ci. Tua leh paito, aman hong gen lo. Tai ngen tun cianga, sia ki-im thei nawn kei, na lua, ngasa guh khat hong awk ci. Kei zong tua, ya, an sai-ah va pai inla, buhsih khal khat va ngen inla, na kama vekpi in hen inla, hai loin valh ziau o. Tua hi leh nawk suk mang ding ka cih leh tua dana va hih ke kei ci. Oi, bang cih ding, pai. Zung ka tun uh cianga zungte kiangah, bang hoih a le ka cih leh, nahtang, nahtang hoih thei ei sia ci. Kei zong nahtang khil khat lei. Sia Biak Lian kiangah, gam nih khawng na kamah henhen inla, hai loin valh leuleu o ci. Gam nih khawng henhen, hai lo a valh. Ke tuan lo. Na lua ci maw. Pai lel ni ci. Paipih. Tun nitak vangte ah praise and worship pai hun zang man. Hih a that khua ko a giak hi inah. Hun man ciah a that khua ka pai to leh ka lawmpa pulpit mai-ah kap ngaungau ke. Ai, lawmpa a koi ci dan. Kha Siangtho law na hia, ngasa guh law na hia. Tua leh ka va hopih leh ka gawl na lua ci na kap ngaungau ta. Tua ciangah kei zong sanggam vangtehte kiangah na khua uah saham guh, saham guh nei a om hia ka cih leh, aw khangah khatin nei mah ve aw ci. Va pai unla siapa gawl va zutsak uh ci. Va pai in tua saham guh a khecin tawm khat a neih pen Sia Biak Lian i a gawl nih vei ding ai ci zut lian pen a guh kesuk ci maw. Tua ka zak lian ciangah ka theih pen bang hiam cih leh, a sisa saham guh nangawn in vangliatna nei ahih leh, sihna in len zo lo ah a thokik Jesu vanglian zaw thamtham lo ding hiam a ci kai ve. Amen. Amen. Hong zui vo. A sisa saham guh in vangliatna nei ahih leh, sihna in len zo lo a thokik Jesu vanglian zaw thamtham ding hi. Khut bengin kipsak siasia ni guai. Halleluiah. Amen. Amen. Italy ah Kha Siangtho hong pia maw pia lo? Nei ei a nei lo? Nei. Ok. Tua leh tun Kha Siangtho i neih khitteh i maban bang om hiam cih gen leuleu ni. No teng thum bang pai leuleu le ei action phuaih. Nang zong pai o bawi. Nang zong pai leuleu o. Na kiuai leuleu o le. No teng thum na kiuai o maw. Hua sang lua. Hih lam na neh phei deuh uh. Ok. Mipi na liah kei uh boih. Nang, ok, hoih lele, hoih lele. Hih lai-ah va ding uh hua lamah. Na kikak lai uh. Hih tengah kat phei uh. Ok. Kha Siangtho i ngah khit cianga i maban. Nang pai uh. Hih pen Abraham hi ahi, Abraham. Na za ngei uh hia? Za ngei. Pawlkhat bang heh tuak. Hih pen Abraham. Nupi pawlkhat bangin lo thei lo. Alabalaham. Alabalaham hi. Hih pen Abraham i innsung. Abraham in ah ta bangzah nei? Abraham in ah tapa Abraham in tapa bangzah nei? Lungdam ei. Abraham in ah a ta pongpong a bel tapa giat nei. Maw. Na ngai pak uh. Hagar tawh Ishmael, Sarah tawh Isaac, a zino, Sarah a sih khit ciangah a zino Keturah tawh guk nei. Tapa limlim pen giat nei. Ahi hang i Lai Siangtho sungah Ishmael le Isaac thu bek kigen. Kitel in te maw taw? Tua tegel thu gen ni. Tua leh Abraham kiangah Pasian in ta kong pia ding hi cih a kamciam pen, a kamciam a tun ma-in aman ngaklah maw ngaklah lo? Ngaklah in a khuak tawh na gel maw gel lo? Gel in ah kua hong piang? Ishmael. Hih pen khuak tawh a kigel ta. Kamciam hi lo maw? Khuak tawh a kigel ta ahih ciangah a taktakah i telnop dingah ci le sa etsakna ahi ve. I Lai Siangtho pen na sim leu cin Piancil pan Mangmuhna dong nih, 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 nih bekbek ang pai ding ahi ve. Kaina le Abel, Esau le Jacob, Ishmael le Isaac, Aaron le Mosi, Manasseh le Ephraim, tua dana Sinai mual le Kalani mual, tapa taimangpa a u zaw le a nau zaw, tang le tahum, nungak hai nga le a pil nga, Mary le Martha. Tua dana Piancil pan Mangmuhna dong tonsuk ahi ve, i Lai Siangtho maw? Tua pen a deihna bang hiam cih leh a u zaw limlim pen ci le sa etsakna, a nau zaw limlim pen Kha Siangtho etsakna. A kitel dia? Tua ahih ciangah hih lai-ah Abraham i inn sungah ci le sa pana a piang Ishmael hong piang ahi ve maw? Ishmael kia a om lai-in kitotpih ding a om na? Om lo. Piangthak lote pen maw, galdo ding om lo. Vaisiatna khat om ahi ve. A kitel dia? Piangthak lote galdo ding om lo. Bang hang hiam cih leh kitotpih ding nei lo. Tua pen a kamciam a hun a tun ciangin kamciam pana Isaac piang maw piang lo? Hong piang. Hong piang ciangah tun Abraham inn sungah minam nam bangzah om? Bang le bang? Ci le sa le kamciam Kha Siangtho maw? Ci le sa le Kha Siangtho, Ishmael le Isaac, ahih kei leh ci le sa le kamciam. Tun Abraham inn sungah minam nam bangzah? Nam nih. Kilem maw kilem lo? Na pianthak khit teh huai ve. I pianthak ma pen i sungah ci le sa bek om. A kitel dia? I pianthak ciangah Kha Siangtho hong kipia. Kha Siangtho hong kipiakte i sungah ci le sa le Kha Siangtho om khawm. Ahih ciangah a deihna kibang maw, kibang lo? A thu kituak maw, kituak nawn lo? Kituak nawn lo ahih ciangah hih tegel kido e. Kido e. Tua pen Khristian nuntakna kici ahi ve. A kilemna. A kilemna hi tegel. Kilem lo, kilem lo. Tua mana kilai leh kuan zo ding? Bang hang? Upa zaw, na sungah ci le sa pen na suah kipan om hi ve. Kha Siangtho pen na pianthak niang kipia hi ve. Kilai leh kuan zo ding? Ci le san zo den ding. Tua mana na sungah pen Kha Siangtho in gamluah hen na cih leh ci le sa pen nial a kul ahi ve. Amen. Amen. Ci le sa pen bangci kul? Nial kul ahi ve. Hong zui vo. Ka nung hong zui nuam mi in. Hong zui vo guai. Ka nung hong zui nuam mi in. Ama deihna nial in. Bangci ding? Nial ding. Na thei uh hia, Zo pau hi e. Ama deihna nial in. Hih ahi ve, ei deihna pen maw? Nial ding, Kha Siangtho bek gamluahsak ding. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin na tel dingah, hih lai-ah pianthak khit ciangin lampi nih i mai-ah om lai-ah, tua lampi pen bang lampi hiam cih leh, tua lampi pen bang lampi hiam cih leh, piangthak veve a mai-ah lampi nih om a, tua lampi pen, ok. Hih lai-ah Kha Siangtho, ci le sa deihna nialin Kha Siangtho gam a luahsakte lampi. Hih pen Kha Siangtho ngah napi-in a ci le sa hawlkhia tuan loin a nia a khawikhawmte lampi. A kitel dia? A kitel dia? A sih cianga bel a nih uh a upna tawh vantung gam tung napi-in a leitung nuntakna uh kikak mahmah ahi ve. Piangthak ciciat maipha ngah dan kikim lo. Piangthak ciciat i thupha ngah dan kikim lo. Bang hang hiam cihleh Kha Siangtho mun i piak dan kibang lo. Pawlkhatten Ishmael hawlkhia tangtang. Pawlkhatten a nia khumkhawm lipliap. A kitel dia? Kitel maw? Ke, na lut kik aw le. Tun Abraham inn sungah minam nam bangzah om? Nam nih. Pasian in Abraham kiangah bang gen ai ta? Bang e? Abraham aw, na inn sungah minam nih om hi. Kamciam in gam a luah theih nadingin Ishmael te nuta hawlkhia in. A kitel hia? Na ngai uh leh Pasian in Abraham hopih e. Abraham aw! A thusuak ngah dan ahi. Na pau ko, Pasian in Abraham hopih ei. Abraham aw! Na ngai, na inn sungah minam nih om hi. A nauzaw in gam a luah theih nadingin Ishmael te nuta hawlkhia in. Tua leh Abraham in Ishmael it ding maw, it lo ding? Bang hang hiam cih leh a khanpih hi ven maw. Ei zong i ci leisa ki-it mahmah hi ei. I duh i deih i teep i muam, i gitloh i hangsan i nuakhat khawng nop mai ve aw. Mi khawng kigen sia vanglak leng a phoihphoih a kiom nongin maw. Volleyball pauh dana lawmte pauh sia lia pauh sia. Nopna khat nei hi. Ai ang nuam mahmah ta leh hawlkhia lo phamawh maw phamawh lo? Tua leh Abraham in Ishmael hawlkhia maw hawlkhia lo? Hawlkhia leh hiah. Nang matai valval ken la, na pa hawlkhiat danin pai vi. Hawlkhia ci pong maw, kinom khawm leu cin bang a lem nang dei ta. Tua le tun Abraham inn sungah minam nam bangzah om ta? A gualzo zaw pen koi lai mah kihawlkhia? Hua lamah. A gualzo zaw pen hua lamah kihawlkhia. Ahih ciangah hih lai-ah a kitotpih ding a om nawn na? Hih pen piangthak vevete sungah a gualzo nuntakna kici ahi ve. Amen. Amen. Tun Isaac in gamluah ta, Kha Siangtho in zingvai hawm thei ta, a kitotpih ding om nawn lo. Halleluiah. Ahi hang piahtana pen bang? Ishmael a si na? Si lo. Hih pen leitung bei dong si lo ding. I thei a? Ishmael si ding maw si lo ding? Si lo bek tham lo ah Lai Siangtho ah minam lianin ka bawl ding hi ci lai. Hih leitung siatna i cih zong lian tektek ding. I tel hia? Ishmael pen khang lian mahmah ding. Zuza tuibuk khaini ciang bek hi lo ding. Nu le nu, pa le pa dongah khang lian ding. Pasian in minam lianin ka bawl ding hi. Si lo ahih cianga amah pen a om nading zongzonga leitungah vakvak ahi ve. A sawtna cianga a cih nading thei loin a kihawlkhiatna va vil zel. Va vil zel in a kihawlkhia sa ih ciah thakhat thu a bel lut ngam pah loin khatvei hih lai-ah sa kawng ciang lut phot. Bang ciang lut? Sa kawng ciang lut. Tua liana hawlkhia pah leng hawlkhiat nop ahi ve. I tel hia? Ahi hang na hawlkhiat kei leh sa kawng pana eih kawng lut lai. Eih kawng pana loh kawng. A sawtna ciah kawng kawng kawng. A suah ciah tun na sungah minam nam bangzah om leuleu? Nam nih om ciangah na lam zo nawn na? Lam zo nawn lo. Ka kha tha nem. Khul seih khat. Si ke khai sam dia. Siate pai lo a Ishmael kihawlkhia thei lo hi sa maw nang? Nang mahmah hawlkhia lel ding. Halleluiah. Ei, ka Ishmael khat hong lut ei cih na theih leh hawlkhia lel ding ahi ve. Nang thei lel hi ve cin. Ka ci le sa khang lian pian ve aw, kha tha nem ve ngaw cih na kitel nak leh hawlkhiat ding. Khul seih khawng ngak ngak kul lo. Tun a kha tha nem maw nem lo? Nem. An tang zo maw tang zo lo? Lam zo maw lam zo nawn lo? Kua gual zo? Ci le sa gual zo. A kha tha nem. A kitel hia? Tua pen khul seih khat tawh om in, tua khul seih ah Speaker pan thu a gengen ciangah hih sa luai ciangah hih thu umpa in ah a i sa mel khul seih ciangah hong kaikhia leuleu, kaikhia leuleu. Nang na pai zaza kei vi. Nang hi la pong wei. A ban a len. Damdam. Horo. Na kun sam di nai ve. Hih a kaikhiat ciangah bang hong cia ing. Sep loh ding teng sem kha ing, khoih loh ding teng khoih kha ing. Tua khulseih ciangah ki-apna bawlin i sa mel hawlkhia. Tuna minam na bangzah om leuleu? Tha ngah maw ngah lo? Tuna Kha Siangtho tualtang maw tualtang lo? Tualtang ahih ciangah sede sidi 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 se sede se oh sede sede se chet chet chet. Lam ziahziah, antang Lai Siangtho sim. Kha bangzah kimang? Kha thum ciangah i sa mel pai leuleu. Balma siate ciah khit ciangah i sa mel pai leuleu in. A company uh a va dawpdawp in. A gim mahmah ni-a sakawng lut leuleu. Tua ciangah a thanem nai na? Thanem nai lo. A hiang themkhat lut ta. Tua pana loh kawng, tua pana eih kawng, tua pana kawng kawng kawng. Tua ciangah ka kha thanem ci leuleu. Tua ciangah khulseih kibawlin thu a kigen ciangah sep lo ding ci leuleu. Hi kaikhia leuleu. Na i sa mel hawlkhiatna bekbekin zong na gim ngel ka. Hawlkhiatkhiat kul lo dingin lutsak nawn kei ta in. Amen. Amen. A kitel dia. Hello. Ken no mahmah thuping sa lua ing. Thawh le nuih thuah lianlian. Kei bang ka ihmut teh ka thawh teh nai langlang tuk neunau hi veng. Nang thawh le nuih thuah ziau. Hong zui vo, i pianthak khit ciangin i mai-ah lampi nih om a, i sa mel hawlkhia nuntakna le Ishmael le Isaac a khawikhawm nuntakna. Piangthak veve lam bangzah om? Lam nih. A kitel dia. Hih tegel a thupha ngah dan kibang maw kibang lo? A maipha ngah dan kibang maw kibang lo? Na sunga Kha Siangtho in pen na lianpi sem zo napi-in hong sep theih lohna pen kikhawikhawm kha hi. Na ci le sa deihna nial lecin, tua hileh na lianpipi Kha Siangtho in sem thei hi. Amen. A kitel dia, lungdam e leh, va pai uh leh. Ke, tawmkhat gel lai ni maw, themkhat. Na gim lua hia pi? Ka cih teng nga na kai ve. Kei bel ding kawma thu gengen hin maw phamawh lo. Nang a tu hi thian nai ciangin aw nga na kai ve. Ke a nuai lam tuang ni ei. Hong zui uh leh i pianthak khit teh Pasian deihna bangin kalsuan lo a, a nuai lamah i tuahsuk leh a masa penin awnem hong pai ding hi. Bang hong pai ding? Hebru a lian 12 a neu 6. Kha Siangtho a nei le a nei lo a kilamdanna hong gen ning ei. Kha Siangtho a nei le a nei lo a kilamdanna pen bang hiam cih leh, Kha Siangtho ciaptehna a neite pen Topa deih loh khat a sep sawm lianteh a sunga khatin kisuangsak ahi ve. A kitel dia? Piangthak lote pen zu a neknek hang kisuang thei lo. Mi bang a thah phial hang kisuang vet lo. Ahi hang ei piangthaksate pen i kikhop loh pianteh, i Lai Siangtho simzawh loh pianteh i sungah hong kisuangsak khat om ahi ve. Tua pen bang hiam cih leh Kha Siangtho awnem kici. A gentehna pongin ah i mai-ah i gamlam bangin tuat leh biakinn a lamlam dingin ah, a zingte lo kuan dingin i vengte manta phungah ding lian leng. Tua lai-ah pastor om hia? Om lo. Kamsangte om hia? Tua lian laitakah pen kuamah a om lo hang i sung pana hong kisuangsak khat om ahi ve. Tua pen Kha Siangtho awnem kici. Tua awnem na zak lian ciangin, aw, hi mah ei Topa ci-a na kilehkik theih leh na pumpi in thuak nai loin Topan thupha lampi ah hong tonpih ding hi. Amen. Tuni-a kong gengente zong Kha Siangtho kiang pana awnem ahi. A tunglamah kileh ciat ta hen. Halleluiah. Hong zui uh. Awnem mang nuam lo a, i len suksuak leh a nihna ah ciangduai hong pai ding hi. Ei, Hebru a lian 12 a neu 8. Tua ciangin ah Job a lian 33 a neu 19 ah a nihna ciangduai hong pai ding hi. Hua a nihna a kua tung hiam cih leh Jonah tung ahi ve maw? Nineveh khuapi ah va pai o ci, pai lo ahih ciangah ngapi gil sungah ciangduai thuak ahi ve. I ciangduai bel kibang khol ken cin maw? Pawlkhat a dinga cinatna zong hi thei, pawlkhat a dinga supna baina zong hi thei, pawlkhat a dinga lungkham mangbatna zong hi thei. Ciangduai hong pai ding. Ka it mite a tawsatin thu ka hilh hi. Mi pawlkhat ten US a tate tawsat khuan om lo. Lai Siangtho hi lo pa hi ve tua. Pasian nangawnin ciangduai zang hi ve. Ciangduai zang kei leng ei teng hell tung tam ngel lo dia. Hong satsat nangawn kileh vatvat lo lai ve ang maw? Hong en di ve ua guai. I tate guah thuak leh ci nai papas. Cinat zong la nuam deuh uh te. I tate guah thuak cianga en bang gen a khatna, guah thuak kei a bawi, tua pen aw nem. Hong mang leh ciangduai a paina. Hong man kei leh a nihna bang ci? Thuak ken ka ci ve leh. JCB pai lian ahi. Nupite JCB zong baih lo. Guah thuak kei a bawi, aw nem. Hong mang leh hi a paina. A paina. Hong man kei leh a nihna bang pai? Thuak ken ka ci ve leh. Tua mah bangah aw nem hong pai dingah na man nop kei leh a nihna ah ciangduai hong pai ding hi. A kitel hia? Hong zui ua leh. Ciangduai mang nuam lo a, i len suksuak leh a tawpna ah pi thum pi guk ah pension hong kipia ding hi. Koi lai-ah pension hong kipia ding? Mi siangthote pai. Hih lai-ah kuihto ding. Hih lai-ah pen Samson tung ahi ve maw? Hih lai-ah Jonah tung, hih lai-ah Samson tung. Samson a kileh thei nawn na? Kileh thei nawn lo. A sih dong mah suktai mualsuak mawk ahi ve maw? Khristian tampi tak pen bel, a lungsim sungah lah a upna khat hing teutau sam maw? A hanga a ci le sa pen ta hawlkhia mahmah loin sihpih tangial khawng om ahi ve. Tuate pawl pen Samson nam ahi ve maw? Tua hi cianga i tel dingah na Ishmael pen Kha Siangtho sang na sungah uzaw ahih manin Kha Siangtho in gam a luah theih nadingin Ishmael kihawlkhia tangtang ding thupi hi ve aw. Amen. It mah niteh zong na sungah tualtang mah inteh, ahi hang hawlkhia tangtang ding thupi hi e. Ke, hong zui vo. I pianthak khit teh a nuai lam i tolh leh aw nem, i man nop kei leh ciangduai, tua i man nop kei leh pension. Upna tawh gupna na ngah hang na ci le sa hampha maw, hampha lo? Hampha peuhmah lo. Mataw. Korintu masa lian 5 neu 5, Paunak 29 a neu 1, Paunak 15 a neu 19. Tua bang mite kha in hotkhiatna a ngah theih nadingin a pumpi uh Satan khut sungah kipia ding hi. Tua bangah a gamta a kihilh napi-ah a mang loten sihna thuak ding hi, ci ngiatngiat ahi ve maw? Ke, a tunglam kah leuleu ni. Hong zui ua leh, Job a lian 5, a neu 19. I pianthak khit teh Topa deih bangin gamtatna ah haksatna om lo hi lo a, kalguk kituak dinga, citaktakin i kalsuan leh a sagihna ah gualzo nuntakna kingah ding hi. Khristian nuntakna sungah haksatna om lo a cina. Haksatna kal bangzah dong? Citaktaka i kalsuan leh a kal sagihna ah gualzo nuntakna. Halleluiah. Tunin US a khawsa ka ngah theih nadingin note theihpih lo a ka kalsuanna ah ka khitui bangzah luang hiam cih pen no hong mu lo. Idea. Hih US, Aussie, Malaysia, Delhi khawngah hong kisam a, ka va suktai, ka va totai a, gualzo nuntakna ka ngah theih nadinga hih ka kalsuanna ah ka khituite kuamah in hong muhpih lo. Haksatna om lo hi lo leitung pen. I puak khop tek om ahi ve. Ka khuapihte khat un vasa kisuak hileh pawkhop pawkhop cin a kileng dih ve aw ci. Man mahmah sa. Vasa khat tua dana ham om ahi ve mataw. Na zang uh hia? Na zang hia pi? Ha? Zang ei mai. Pawkhop, pawkhop cial a ham khat om ahi ve. Na? Va buk. Va khu. Pawkhop, pawkhop. Tua mah banga i Khristian nuntakna zong ei puak ding singlamteh khat ta om ahi ve. Hi lo mi kim puak ding om a, kei puak ding zong om hi. Mi kim puak ding om maw, om lo? Kei puak ding zong om hi. Kei bang nunga Aussie ka va pai lai-a pen 2015 khatvei hong sam uh in, ken na na cancel. Booking tam luai cianga cin na sang lo. Tua leh kum thum hong kisot to in nung kuma hong sam leuleu uh. Hong sap leuleu cianga ka pa a cina aih cianga ken cancel leuleu. Ka pa dam kei, a sih a hin a kitel dong koimah pai nuam keng ci. Cancel. Tua leh ka pa hong nop tuamin a khe tawh hong vak khiathiat. Hong vak khiathiat cianga thusuakte na thu ngetsak in, na pa zenzen leitang hi lo maw? Aussie tutuk na pai kei le kum nga kikhin to lai ding. Pai! Ci maw? A pa leitang cih pong maw? A leitang la hi nai sam lo a. Vaipi mahmah maw? A sawtna cianga bang le bang le ka pa nop tuam ai te cin ka pa kiangah ka va pai dia ka ci le va pai o ci. Tua ciang pai. Ka pai leh kha khat tama ka pa si lian. Ka pa sih ka zaka pen Aussie a om kai ve, Melbourne ah. Ka tentan ding ni khatin sam lai. Ciah nuam hi photphot. A yangah ka tentan ni khat sam lai. Nusia leng min teng tampi tak bei ang sa paih cianga ci. Bang le bang le ka pa hing kik lo ding aih teh ka tentan zom photphot ni ngei ci. Ka lawmte kiangah zingte tentan hong pia lai ni ngei ci. Ka pa sih ka zak ni a zing ciang, zana za ci leng a zing ciang sun thapai tentan pia kai ve. Gupkhiatna thu mah tentan pia. A zan thapai bel kei ihmu lo, ihmu lo sa tentan pia. Tua tentan teng pia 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 inah nitak nai 4 cianga khawl in tua pana an ne in airport ah a pawlpi bubuang kha uh, mawtaw nga tong kha uh inah. Tua pana zan 12 ah Singapore leng. Singapore pana zingsang nai 7 le langa Zangkong leng. Zangkong pana sun 12 ah Kawlpi tuto. Ka pa nai 3 a kivui ding, kei nai 2 a tung lian. Lap sitset. Khristian nuntakna i cih sungah bel i genkhop haksatna a om ahi ve. I tel ding a maw? Singlamteh Jesu nangawnin zong lela na tuk mawk hi ve. Ei zong bel i tuk hun, i bah hun tam veipi tak na om e. Sia CK la phuah mah aina, nisimin hih leitungah aw tampi ka za mah zaw. Tua ka zak awten hong dahsak zel. Hong aw tampi tak om e, leiba aw khawng om e, natna aw khawng om e maw, lungkhamna aw khawng om e. Ayang, ka gennopna ah tua na haksatna teng pen citak taka khitui a tak le zong tak, kalsuan to ngiatngiat lecin hih lai munah gualzo nuntakna nang hong ngak hi. Amen. Amen. Tua i kal teng pen bang hong om ding hiam cileh Joseph pa tawh hong gel leng. Khatna, Khrist a dinga kal khat na suante khatna ah bang hong pai ding hiam cileh gensiatna hong pai ding hi. Mangngilh ken. Khatna bang pai ding? A lam ngei lo khat hong lam. Hong kigensia pah dih le lai ve. Antang ngei lo khat in hong, antang hong kiban o, gensiatna hong pai lele. Gospel pai ngei lo khat pai o. Gensiatna hong pai ei. Tua hong gensia ding pen ZBCM te gensia ding, Far East teng pai man lo ding, Full Gospel teng pai man lo ding. No teng hong gensia ding pen no teng mah. Joseph a gensia ding pen a sanggam teng mah. Nang tua thei loin gensiatna khat hong pai cianga, tua banga nong gensiat vial uh numei makai ho ka sep nawn ding, ci na hih cianga gualzo nuntakna ngah ngei lo. Gensiatna hong pai cianga kei kha sungah kal khatna tung ing. Amen. Amen. Gensiatna hong pai teh kal bangzah? Kal khat. Pai lai. Kinawh pak uh. Ya maw. Hua lam na ngau. Hua lam. Hih lai-ah sanggamnu pen ka nungah mai-ah ka mai-ah? Ka mai-ah om ahih ciang mu maw mu lo? Tun kigensia thei pan ahi ve. A zenzenin kei ama mai-ah om leng ka mu na. Gensia thei maw, gensia thei lo? Gensia thei lo. Na gensiatsiat mi khat pen na mai-a om hi gige ahi ve. A mu hi mawk na hi ve. Nang a sang zaw peuh kisa mawk maw? In niam zawte kigensia nuam lo hi ei. Gensiat tak kisa lo hi ei. Lamgei-a homeless te khong kuaman gensiasia lo hi ei. Tua ciangah kei tun a mai-ah om ka hih ciangah ken amah mu maw mu lo? Mu lo ahih ciangah ka gensiat nading thu a om na? Buaipih kul lo, ka mailam tampi om kimu ahih ciangah. Tua leh kei ama nungah om ding. Ken tun mu maw mu lo? Mu ka hih ciang gensia thei maw gensia thei lo? Hong gensia dih ni ngei le. Ka mai-a nu bel a form hoih sa kei mah. Tua dana ka gensiat theihna pen bang hang? Mu hi veng. Tua manin na tel dingah tuni pen a kikim ei ve. Tuni a kha sungah kal khat na suah leh na nungah mi om hi ta ahi ve. Amen. Na nungah mi om hi ta ahih ciang tuate hong mu maw mu lo? Mu ahih ciang hong gensia ding, tua hong gensiat ciangah nang nauhsoh lo dingin ah kha sungah kal khat tung ing ci ding na hi ve. Amen. Lungdam ei. Italia. Kei bang speaker ka sep cil a hong gen, hong kho masa pen Sia Thawng No hi pah hi ve. Lai hong khak pah. Thang Lam Mung aw, mite PhD hong na pia, pawlpi nei lo tampi tak om. Nang Lai Siangtho ni khat zong kah lo pia, khulseih na bawlbawl, zum lua mahmah ing, na na khawl in cin a nuai-ah hong deihsak na pa Job Thawng No. Kei zong lai thuk leuleu in, kei hong kisapna awging nang hong zakpih lo na hih manin kong mang zo kei hi, a nuai-ah hong mang zo lo na tapa Thang Lam Mung. Lai kikhak ziazia. A tua laitak lianin kei hong deihsak ding penpen in hong khoh vial, speaker hoh ka sep nawn ding ci leng tua ciang lawhcinna om dia? Om lo. Ka pai a, ka pai lel cianga tun aman hong lehlet khan thei ta. Hi mawk ahih cianga ka pa ta uh a Khalkha khong pai, ken tentan khong dawn ziauziau. Thahdote kiang khong pai, ken tentan khong dawn ziauziau. Nuam lua hi lel mawk ahi. Gensiatna pen a gamla pan hong pai lo ding. Na nai pan mah a hong pai ding. Tua hong pai ciangah na tel dingah nungkik sawm lo dingin kha sungah kal khatna tung ing cih thei ding. Kitel maw? A nihna ah gensiatna a man ciangah dumah hong kikhia ding. Joseph koi lai-ah kikhia? Dumah. Inn na tunte na tate uh na gen uh, hih lam suakten dum thei lo ai. Thei mahmah lo, hih lam khangten dum thei vet lo. Joseph dumah kikhia ka cih leh bang a cihna hia ci kei. Joseph A nihna dum sungah kikhia. Dum nuntakna i cih pen bang, i mai bing, i pang bing, i pang bing, i nung bing. Khat veivei kha sungah kalsuan suan leng, i lawm i gualte tawh bing thei, i pawlpi tawh bing thei, i pasal i zite khawng tawh zong bing thei e. Nupite bang hanciam ngial uh la, la khawng nawhsin pian leu cin na pasalte hong bing thei ahi ve. Na khuaval man uh hi, la zong sin den kei nuteh a cihna mun bang hong bing thei, a kitel dia. Tua dana a bin cianga na tel dinga, aw, kei pen Joseph danin dum sungah om ing cih kitel dingin, a bing lam pen phu teitei lo dingin, na tung lam bing ngei lo ahih manin a bing lo lamah kizom den ding. Halleluiah. Koi lamah kizom ding? A tung lamah. No, phone line na thei uh hia? Phone line. Khatvei Suangsang ka pai leh, Suangsanga ka innteeknu a phone hong pai. Pa Den Pauh tungah a phone khai in a phone hong ging. Lingto in Pa Den Pauh a luaito in a nik hi cih sesa zawng ahi ve. Tua a khei cih sesa hopih kei. A tua a Pa Den Pauh a khei cih sesa kei. Lem kei salat. Kei zong a man ciangah, nu, a phone lakhia suk inla hopih ve ka cih leh, hi lo sia, ka inn uh maw, phone line hi lian bek a om. Letmat khat khit leng lem nawn lo. Tua ahih ciangah zin le leng neih tawh, neih loh tawh kisai lo, phone hong pai nak leh hih cih loh phamawh. Ahi cisa hopih den. Leitungah i phone line-te pen lem lo thei e. Ahi hang na tel dingah, na u na nau, na beh na phung, hih lai-ah dum bangin bing mah ta leh zong i Pasian kiang bing ngei lo hi. Halleluiah. Min hong simmawh hong huat ciang, Jesu kiang i pai ding hi. A angsung hong pom hong dalin, lungnopna hong pia ding hi. Halleluiah. Min hong simmawh hong huat a, a bil laitakin Jesu kiang i pai ding hi. Sia Hau Go i labu bawl na sa ngei uh hia? Na mu ngei uh hia, Sia Hau Go labu bawl? Ko Kawlah innkuan hun bawl nadingah bu 10 lei in ah zang. Nop peuhmah na khat om. Na kiang a hong omsak tawntung in a cih bang pen Sia Hau Go labu ah bang ci hiam cih leh, na anga hong belhsak thipthep aw. I sakte bang mitsi ngei ngai. Nak nop hi ven. Ko bang ka innkuan uh ah tua hun bawl ciang zang thei e maw? Bu 10 lei in ah, na kiang a hong omsak tawntung in, ni simin, nai simin. Tua pen ama labu sungah a mal pen hoih lua e. Na ang a hong belhsak thipthep aw. Min hong simmawh hong huat ciangin Topan a ang hong belhsak thipthep nuam hi. Tua pen kal nihna a kitel dia. A kal thumna ah hong kizuak ding hi. Joseph kikhawng maw kikhawng lo? Jesu kikhawng maw kikhawng lo? Ei zong hong kikhawng lo mahmah lel ding hi. Kiphal lo tentan se ken. Hong kizuak ciangin a phisian dingin awng daidai ken. Jesu kikhawng ahih leh ei zong kikhawng ding hi lel e. Tel hia? Kiphal lel ding. Ahi hang na tel dingah hong zuakten kha thum na pia zong kum khat hong zuak zo lo. Amau zong nasep na nei ahih ciang na na buai veve le. Ei bebe kong buaipih man tuan lo ve maw? Tawlkhat sung hi lel in ah veng hak lo hi e. Kei bang kizuak dan pen khat hong gen vat leng, i nesat lama khua khat Kawlpi va pai in ah, a tun ciangah Sia Thang Lam Mung zan nitakin zu kham cihtakin kham ka mu hi ci-a a khua sungah na gen. Tua pen taulengte khat in na thei in tauleng a phauhte na chahsuk. Tua ciangah tauleng pana ka lawm Sia Biak Lian in ah ken um lo na ci. Tua ciangah a muten mu hi ven cin amau na kikawk ziahziah. Tua le Sia Biak Lian in khawl dih vo le phone set dih ni ei cin, phone hong set, ka phone hong ging kha lo ka cih le Sia Biak Lian, Sia nang tukal koi lai-ah om ci. Kei Kaptel a zut kem bawl a om ka cih le Sia Biak Lian in ka cina zan nin Kawlpi a koi ci om ding a cin, amau kitawng kei kuaman kei hong hopih nawn lo. Kha lo ci ta leng kuaman dawng nawn lo. Amau kitawng zangzang. A bang vai a ia cia ka hopih leh, aw, tua khuate in ah nang zukham a zan ning mu ci-a tua teng kiho kei ve ong aw ci. A tua bangte lamdang ahi ve. A mute la Thang Lam Mung mu ci aw. A Thang Lam Mung la Kaptel a om si. Hong kizuak nopte na baih mahmah e maw. A yang khasia kei aw. Phisian se kei aw. Kei bang tua zukham a hong mupa kua hiam cia ka kal le thei ka hih ciangah ka diary ah a min at kha e. Thu ka nget le Topan hong ngawi lo ahih ciah phiat kik e maw. Tuni dong bel a min thei zo nawn lo. Kei min ciapteh hat lo in mangngilh pah. Mangngilh pah ka hih ciangah tuni dong kua hiam bel a mi thei nawn lo. A tungah bel ka ciapteh ahi ve. Topan deih lo hi ei. Mi in hong zuak ciang maw, hi dek suai keng, tua bang hi dek suai keng ci se kei la, phisian dingin suktai totai daidai se lo ding. Jesu zong kikhawng ahih teh nang zong kiphal lel ding. Amen. Jesu na mat nop pau hiau mi ngei cia a khut dawh zawzen hi ve. Nang zong kiphal suk lel ding. I tel hia? Tua pen i kal thumna ding hi ei. Topan hong telsak ta hen. A kal lina ah nungzui hong suaksak ding hi. A kal lina bang suaksak ding? Hong zui uh. Pasian in leivui panin lamto in milian in a bawl hi. A man na? A man na? Leivui pan lamto in milian in a bawl hi. A man na? Man maw? Ha? Man lo ahi. Leivui pan lamto a milian a kuamah bawl ngei loin, leivui pan lamto in miliante tawh kikhawlsak phot. Nungzui suak lopi a kuamah makai a bawl nuam lo Pasian in. Nungzui hoih suah zong kisin kul ahi ve. Tulaitakah i pastorte pen a ne chet a neih leh zong galbawl nadinga nei lo dingin nang tinkhansa dinga la lel ding e. A yang nang pen nungzui hoih suak photphot ding. Halleluiah. Khat hong vaikhak ning ei. An pal na pia uh hia? Pastorte an pal na pia uh hia? Koici piak? Bang pal teng pia? I gamlamah an pal i gente nupiten maiteh dawn ngek bek mu ahi ve. An kampak dawn ngek bek mu. An pal i cih pen maiteh dawn ngek bek hi lo, an kampak dawn ngek bek hi lo. No tun company khat tek a na sem na hih ciang uh a, tua na company uh pen na lo uh ahi ve maw? Ai a le, khasim a khasum sang na hih ciang uh a tua pen na khai na lo a, a vui a gahte hi mawk ahi ve. Tua pana dollar pek 5 e, dollar 10 e, na siate uh kiangah ho sia an pal na cih ding uh thupi hi. Nungzui hoih suahna ahi ve. Halleluiah. Kei bang hong gen ning ei. Hiah Pa Tuang kiangah na gen khin ning in ah. Pa Tuang kiangah ka gen pen, kei bang hih ciang ka tun theihna ka ngaihsut teh ci ka hi. Sia Thawng No pen Pasian nasem khat hi. Zul le ek siak hi in ah. Kum 10 sitset a zun a ek ka siak hi maw ka hih ciangah, ka sung pana piang ta hi lo maw? A zun a ek ka siak hi maw ka hih ciangah, tua siampi thupha khat pen Topan hong pia hi a na ci ka hi ve. Nungzui hoih suak peuh leng Topan makai a hong piangsak ahi ve. A Sia Thawng No nung kum 10 kizui ahih cianga mopawi a zui, sihna a zui, nupa kitenna a zui, mangsia thungetna a zui. Mun khempeuh a kizuizui ahih cianga tun kei le kei a ka pai cianga bangbang ka tuah hang kei a dia piahtana nawn lo. Tua teng khempeuh kei a dia experience khat suak e. Kei a dia piahtana nawn lo. Misi khawng ka tuang ken poisa nawn lo. Vuisuk man hi ziau. Ka misi vuite bang vui siam lua kisa a tho khat zong om lo hi lo. Peuh hong tho langlang le a kivui thei lo hi in maw. Hong tho om lo laih cia a kivui thei hi ziau. Tua hi cia nungzui hoih a kal lina Topan hong sinsak ding i telsiam hia? A ngana pai ni ei, nih om lai ei, hong zui uh, a ngana ah. Ze-etna hong pai ding a. A ngana bang pai ding? Na en vo. Hih lai-ah zu kidek pen kahto, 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 hih lai-ah zu mang pai ding. Na nek khak leh, dena i gengen i samel maw, hiang lut kik ding. Na nek khak leh beem ah tu kik ding. Tua pana khul seih khat kisam leuleu. Hong cia ing kah leuleu ding. Tua pana hih la ne kha leuleu, beem ah tu kik. Hong cia ing kahto leuleu. Hia ne kha leuleu, beem ah tu kik. Hong cia ing. Hia kilehleh cin na si man ke. Cikte hih lai tung man ding. Ze-etna hong pai ciangin a nang zote tungah Topan gualzo nuntakna hong pia ding hi. Amen. A kitel dia? Wow. Minute 10, minute 5 la lai ni maw? Ai dia? Ka cih teng ngana kai. Na en pak ua leh. Khanglui lai-ah mothakte pen a teekte na bang lungsim nei hiam cin ze-et thei ci mawk ai ve. Amah khanglui mothakte pen tu lai-a te dan a nai getget a tho cih dan hi lo in ah, zingsang khuavak mahmah tho a an a su hi ven. Hi lo e maw taw. Lawmten tu lai mothakte gen, tu lai mothakte nop a sak dan. Zingsang nai kawsat ciangah a teekte na a room kongkhak kiu in, "Tho o, an min tai nge," ci-a a kongkhak a lawh leh a monun lupna tung pan zasan meh na bawl nai na. Khanglui mothakte pen a teekten ze-et nuam ahih ciangah bangci hiam cih leh a sum sung uah, hiah an sukna sum sungah aktui khat koih ci. Tua leh zingsang khuavak mah a mote hong tho in ah sumah an su dinga thunsuk. Mo pawlkhat teng pai in a sum sungah ninthel nah tak a om hiam cih khuat seh loin a vaimim thunsuk in tui buak in aktui tawh suzan suk. Tuate pawl pen a teekten bang matchet pia hiam cih leh i monu pen tei lawlawmlawm lo ding hi. Tua manin thupi thukui kuppih kul lo hi ci. A nihna teng pai in a sum hong khuat in aktui mu. Eh, tu teng ka gim sinsen tawh ne lo ni ngei ci. Dawn, ahih kei leh zuak lo ni ngei cin zuak. Tuate pawl pen a teekten bang matchet pia hiam cih leh i monu pen khutsim khesim nei thei ding hi. Tua manin sumbung tawh, singkuang tawh, kongpi tawh kemsak ngei lo ding ci. Tawh kem kha lo. A thumna teng pai in aktui mu. Eh, nu pa, i sum sungah aktui. Ho! Hong ap lian leh a teekten ah, aw, i monu pen thupi hi, citak hi, thuman hi. Tua manin hong mothak zawh a sawt a sawt loh tawh kisai kei. Tuni a kipanin singkuang tawh, bizu tawh, sumbung tawh, innpi tawh, kelkong tawh a vekpi in oksak un. A sungah bangmah om lo hang a tawh kha. Tua mah bangin Pasian in hih lai-ah Abraham thupha hong piak theih nadingin hih lai-ah hong sin dinga ze-etna a nang mite tungah Abraham thupha Topan hong pia ding hi. A kitel dia hong zui vua leh Joseph ze-etna a nan khit ciangin thong kia lai hi. Ahi zongin ze-etna nang khin ahih manin thong sungah maipha ngah veve hi. Amen. Amen. Na ngai. Gam thumna ah na ten hang ze-etna na nan kei leh maipha hong luang tuan lo ding. Zogam mual dawnah i teng zongin ze-etna i nan nak leh maipha hong luang ding hi. Amen. I omna munin sai lo a, ze-etna i nan le i nan loin sai hi maw? Ze-etna nang peuh leng thong sung nangawnah Joseph in maipha ngah hi mataw. Sia Kam Hau bangin a gen ciangah nopcisak lua. Joseph pen thong sungah ze-etna nangsa lut ahih ciah Pasian in maipha pianah a gei-a nihlum pen mang nei ahih ciangah Joseph in phakphak a khial le a nih a man ahih ciangah thong sunga tengin thei in a vekpi uh a ihmu. A tho masasa Joseph in a mangkhiatsak. A veka man ziahziah ahih ciangah a tawpnate palikten zong thei ahih ciangah palikten Joseph kiangah, Joseph, hehpihna tawh nang thong kong na cinsak inla ko hong ihmu nung. Joseph in thong kong cing. Palikte ihmu. A tho masasa mang a khiatsak le a veka man ziahziah ahih ciangah palikte zi tengin thei leuleu. Mangkhia nuam bekbek 50 kigual. Tua ciangah Joseph in, "Ni khat a hih zahzah khia zo lo ve. Tuni 25 bek khia ding." Ci ahih ciangah a vekpi uh a Joseph kiangah 5000 lai e. 5000 lai e, 10000 lai e, ci khum bawng nawi hong tawi. A palikte ziten, "Sep, kei hong khiatsak ve maw, sep." Sum khawng pia ziahziah ahih ciangah lawmpan 5000 lai a kata kata, 10000 lai a kata kata. Bizu khat a ciang ziahziah, ci khum bawng nawi ciang. Thong sunga ten zingsang khatvei, sun khatvei, nitak khatvei, niangtui thumvei ne, palik a cingten ne kha lo. Bangzah dongah thong sungah nuamsa uh hiam cih leh khatvei papi khat hong kapin, "Hi," ci-a kap kei a, ci-a Joseph pai phei. "Mai-ah nang hai kahkah," a cih leh, "Ka innate, ka leiba hong kisik ci, kei lah hih lai-ah om, a loh nading uh nei lo. Bang ci ding?" ci-a kap kei a, ci-a Joseph in, "Tua nang hai kahkah tawh na leiba kiloh zo ken cin, bizu sungah 5000 lai kat khat la la luai aw." Thonga ten innate sum luai. Nuamsa lua hi maw kai ve. A zawhna ciangah papi khat si dek mang dek lianga kapin, deihtaka kapin, ci-a kap kei a, ci-a Joseph leng phei, "Bai-ah nang hai kahkah," a cih leh, "Kei zingte ciah ding ci ut kei lua ing." Ze-etna a nang mite pen a om omna munah Topan maipha pia hi. Amen. Tua leh na en vo. Leitungah lampi bangzah om hiam cih leh thum. Uploh thaman sihna. A piangthakte Ishmael hawlkhia nuntakna le Ishmael le Isaac a khawikhawm nuntakna. A kitel dia? Khat, nih, thum. Lampi bangzah om? Leitung mi khempeuh hih teng thum khat zawzaw a tolh loh phamawh. A kitel dia? Hih lai-ate a sih ciangah kham lukhu hong sang lai ding. Hih lai-ate a kham lukhu ding om lo ahih ciangah kham lukhu hawm sung khut beng ding. Hi. Tua teng hi ei guai. In khat, nih, thum hinah kim silsel bantang a kikaih zawh lam lo ahih teh i utna tek tot dih lele. Hiah na tot leh hell. Hiah na tot leh Abraham thupha. Hiah na tot leh hamsiatna, cingtekna. A kitel dia. A yang hih tegel bel Christian maw. Tel ia. Khat hong ngen lai pak ning ei. Hih lamtawnte le hih lamtawnte a lasak kibang lo. Hih lamtawnte in bang la sa hiam cih leh, tungsian mang nau bang a sangte a pa lun tui bang luangluang ding, sim lei mi lunza tam teng sang, gual tungtuang va bang pil ding, chet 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 chet. Ka lam en ngam loh thupha, ka san ding kilam loh thupha. Hih lai-a tensa ding. Ma, Abraham thupha kuam bang i luah ta cihte pawl. Hih lama tensa ding. Hih lama a tawnten bang la sa ding. Thuak lo ding pi thuak hi. Na himpiuti Pasian kianga thum i ni ko lo hang hi. Buaina haksatna i tuah ciangin na i innsung hawmin i lungkham a, ka kim ka pam ah misiate inla bangmah thuak se lo lamdang ka sa. Sinsiat vai sa lem. Mi thuak loh bang lamdang sa cih lem. Tua le no. Tungsian mang nau bang a sangte a cih leh thuak a cih koi sa nuam zaw. Tungsian mang nau bang a sang nuamte a cih a sa nuam khempeuh khut lam. Khia, khut lap tawh kingah lo. Tua a sa nuamte hih step a kah kul ahi ve. Amen. Amen. I tel hia? Hiah na pai leh hell, hell. Kahna le hagawina. Hell, hell. Kuamah hong pai ken ci, sumhau pakahna aw, tu dong kiza lai. Hih lam na pai leh, tungsian mang nau bang a sangte a pa lun tui bang lo luang ding. Hih lam na pai leh, thuak lo ding pi thuak hi. Utna tek tot thei hi lele. One, two, three. Kitel hia guai? Ok, lungdam hang ei leh. I tentan tua teng tawh hial bawl nin. Kal khat i gen pen ni nih sungah a zawh ciam ei te maw? In a cil lohna tampi om in cina a hiang, Kha Siangtho in hong telsak dingin lamen hang ei. Topa na thathak hong guan ngiat ta hen. Tua le ken hun zawh lungdam kohna hong nei ning maw taw. Vanglianpa Pasian, ka pulak un a kammalte leihoih a kia khaici bangin posak palhsak inla gahkhiasak ta in. Topa, tutunga tentan kahtenah Ishmael hawlkhia in Kha Siangtho nangmah gam a luahsak ngiat dingin Kha Siangtho in ah tha hong guan ta in. Topa Pasian, tuni tak le zingciang sun ka neih lai hun uh ah zong na zia banga na sem ah hong makaih a, nong tonpih ngiat ding, nong zawhpihte lungdamna ko in ka maingat khempeuh Jesu min tawh hong ki-ap ung Pa Pasian. Amen. Lungdam ei leh.